songon hata ni situatua, dolok ni Siambalo hasonggopan ni leangleang. Horas ma hami na manjalo sinamot ni borunami tu singkatna di hamuna mangalean. Asa andor ma tu andoris andor ni porapora. Sai horas-horas ma hamu jala toris-toris, sahat gabe jala mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu patujolo ni sinamot ni borunami. Sai sahat ma hita on saluhutna, leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Acara manungkun utang. Tinallik Landorung, bontar bota-botana, sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, tung pe asing-asing margana. On pe amang, hupasahat hami ma ulaonta on, pangkataionta on, hamu ma manise tondongta. Di harohon ni nasida, di boaboa ni nasida, tangkas ma sise hamu, di hamu raja ni dongan sahutanami. Sidok boti hami. Mauliate ma di hamu dongan sahutanami, hasuhuton bolon keluarga besar marga Pakpahan. Tutu tusi na gabe hami raja panise, na uli ma i hujalo hami ma i dohot denggan. Boha, nga do suramu hasuhuton bolon, na asa do rohanami, amang. Gabe ma jala horas. Jadi, boha amangboru, di hamu tondionnami na ro tu Tauduti, mangkatai ma hita amangboru. Mauliate di hamuna lumobi raja ni dongan sahuta ni raja i hulahula. Tarade pe hami. Mauliate, mauliate ma di Amanta Debata, di ari na uli, di bulan na denggan on, di partangkok ni mata ni ari. Boi hita marpungu di tonga ni bagas na marampang na marjual on, sigomgom nasa pangisina, asa tubuan ni anak, pangantaran ni boru, jala bagas na marsangap, boi hita marsitariparan holong. Jala nunga rap hundul hita di amak tiar, asa tiar ma tutu panggabean, tiar parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata. Nangkin amangboru, nunga sagat hami marlompan juhut, marmanganhon indahan las, dohot minum ma i sitio-tio na tinahunguna i, isi do landina, isi landona, isi daina, isi nang tabona. Dohononnami ma songon pandohan ni na matua, sai pamurnas ma i tutu daging, saudara ma tu bohi. Sipasindak panaili ma i antong, sipaneang holiholi. Emma tutu. Alai adong do pandohan ni na matua na mandok amangboru. Duri na laknak na i tonga-tonga do unokna. Dia ma hatana, dia ma nidokna, sidok boti hami amangboru. Mauliate ma. Tulang amang raja ni dongan sahuta ni hulahulanami raja i Pakpahan. Marlas rohanami. Di naung manise raja i, jala nunga disauri raja i. Didok raja i nunga boi mangan. Sagat marlompan juhut na so sadia na huboan hami angka raja nami da. Asa dohononnami ma, songon i pe angka raja nami, na boi tarpatupa hami di las ni rohanami mandapothon hamu di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parsidohonon. Amanta Debata ma i anggo na manggohi pasupasu. Emma tutu. Ia na manungkun raja i. Adong hata ni na tuatua, amang raja ni dongan sahuta. Manat do inna sidahutu, ummanatan sidagomi. Unang gabe mangkurangi manang pajolo gogo hamu parhundul di adat. Na naeng sihatahononnami, sipabotohononnami, mangalusi sise-ise ni raja i. Alai anggo boru ni raja i, nunga di jolonami, jala nunga hupasahat hami tu pangula ni huria, amang raja ni dongan sahuta. I ma jo tangkas hupabotohon hami tu hamuna, lumobi tu raja i, raja ni dongan sahuta ni hulahulanami. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate. Mauliate, mauliate ma hupasahat hami tu hamu tondongnami marga Purba. Didok hamu nunga di jolomu be borunami. Hami nian nangkin, i do na husip-husipnami do hasuhuton bolon marga Pakpahan. Alai hombar tusi amangboru, molo di adat sihabatahonta i, tama hamu paonahon, manang pajolo gogo hamu pakuluhon amangboru, marhite adat na pinungka ni ompunta sijolojolo. Hombar tusi antong tu Tauduti, manungkun hami tu hamu, tama tarjalo hamu do hamu paonahon i adat habatahonta i, lumobi na hupamasa hami di tonga ni luat ma baru sidok boti hami. Alani do raja ni dongan sahuta. Ninna tu tangkas hualusi nangkin sise-ise ni raja i, tolu pabotohon jo parjolo. Unang tadi manang marutang hami di adat dohot ni lumobi tu hamuna raja ni dongan sahuta ni hulahulanami. Anggo di adat dohot di uhum i raja nami, raja ni dongan sahuta, rade ma hami manjalo i. Mauliate ma amangboru. Di hamu keluarga besar marga Purba. Inang i topot hamu sahala muna pajolo gogo tutu papudihuhon marhite adat sipangatakonta i. Asa tauduti pangkataionta amang boru. Boi hamu masuk hu tonga ni huta nami on. Gabe jala horas. Songon ganti ni alaman nami. Songon harbangan patupa hamu jo. Ya. Ise ma tulang. Nuaeng pe ala naung digohi hamu do nuaeng songon adat uhum i ma songon harbangan. Nunga sahat be hamu hu tonga ni alaman nami. Gabe tulang. Alai hombar muse di hami na mardongan sahuta. Mugi ma na naeng hita uda mo hasuhuton bolon marga Pakpahan. Alai dohot angka boru nasida mangalului na basa hirup, amang na hudia laho pamoru nami, boru nami. Lumobi ma pariban ni na naeng parumaenmu. Asa pasahat hamu tu nasida. Pasahat, pasahat. Baru pe sangke huju. Asa tauduti amang boru. Gabe, gabe. Hombar tu angka pangkataionta di udut ni ulaonta di tonga ni bagas on. Ala nunga rade hamu hona uhum i adat habatahonta i. Amang boru, manangkasi ma hami nuaeng i siangkup di panggabean parhorasan i. Ala adong do pandohan ni na matua na mandok. Manangkup do inna na hundul, udur songon na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Sitangkas di panggabean parhorasan i, tangkas ma amang boru marboaboa, sidok boti ma hami. Mauliate ma amang raja ni dongan sahuta di na marpanangkasi. Nangkin manise raja i, ma hupabotohon hami, na pajolo gogo hami pabotohon. Nunga di tonga ni bagas nami, nunga hujoput hami pargogor jala nunga hupasahat hami tu pamoruon ni huria. Hombar tusi amang raja ni dongan sahuta, rade do hami dohot hamu jala nunga mardalan pe. Nuaeng marpanangkasi hamuna. Tangkas ni sigabegabe ni na manangkasi raja i, tangkas ma hami marboaboa. Raja nami, raja ni dongan sahuta. Ingot do hami di tona, ndang lupa di poda. Di adat nami dongkan i, ompunta sijolojolo tubu. Ndang sundat inna pudi. Sangkot, sangkot. Ndang sundat adat dohot uhum. Ndang posolonhon hulahula, sombahon ma nasida tu sipatupaon. Maksud nami raja nami, di haroro nami sadari on, naeng manungkun utang ma hami. Manang pasahat adat na gok ma maksud nami amang raja ni dongan sahuta. Tu hulahula nami raja i Pakpahan, dongan sahutamuna, raja ni dongan sahuta ni hulahula nami. I ma sitangkas ni panggabean, tangkas ni parhorasan i. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma amang boru. Di naung tangkas tutu hamu marboaboa. Songon i ma di hamu hasuhuton keluarga besar marga Pakpahan. Gabe amang, gabe. Nangkin di naung tangkas susise hami. Tondongta na ro marga Purba na sian bona pasogit dohot nasida. Las di partingkian on ma nasida songon pasahathon somba ni uhum ni nasida. I ma na naeng pasahat adat na gok tu hita, tu hamu keluarga besar marga Pakpahan. Marhitehon i sian hami dongan sahutamuna atas nama STM Saoloan Mabar. Partingkian on asa langsung mata ni dohot tu mata ni ihan. Hamu ma langsung na manangkasi pamoruonta marga Purba, sidok boti hami na dongan sahutamuna STM Saoloan, mauliate. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami na sian STM Saoloan. I do tutu nunga tangkas hubege hami, hutangi hami di na manise hamuna tu tondongta i ma Toga Simamora. Nunga dihatahon nasida di haroro ni nasida tutu. Jadi songon ari hami ma ate raja ni dongan sahuta. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhanta ala nunga denggan mardalan di angka pangkataionta di bagasan dame dohot las ni roha. Hutangi hami nangkin amang boru. Na laho pasahat adat na gok ma hamu tu hami, manungkun utang ma di haroromu ate amang boru. Gabe ma amang boru. Nunga pitu lili nami, paualu jugia nami. Uli nipi nami, adong hamu pamoruon nami na laho manggohi gajuk nami. On pe amang boru, tangkas do huboto hami Raja Simamora. Barita ni Lampedang mardangka bulung bira. Barita ni marga Simamora tarbege do sahat ro di dia. Godang ma ahu tu amang boru sian i. Piga uga ma horbo, lombu, hoda, piga parangguan ma mas, perak dohot ringgit sitio soara. Asa hubilangi hami sian on amang boru. Hatahon ma sian i amang boru. Mauliate ma tulang. Mansai las roha. Raja nami, marsomba ma hami sampulu jari dua ribu sampulu jari bulan. Pangidoan nami tu raja i. Haroro nami, sinamot na naeng pasahaton nami. Marsomba ma sinamot na i ma hami raja nami. Manang marrambu. Songon i ma jo pangidoan nami raja nami. Pane ma rohamuna manjalo. Mauliate. Gabe ma jala horas, mauliate ma amangboru. Alai na mangido tingki ma jo hami satongkin amangboru. Mauliate tulang. Di hita na mardongan tubu tarlumobi ma suhi ampang na opat. Nunga tangkas tabege songon dia pangidoan ni amangborunta Sambariban. Dihatahon amangborunta, sinamot ni borunta, i ma sinamot rambu pinudun taruhon jual, na marlapatan di alaman ni amangborunta ma patupaonna ulaon i, i ma ulaon unjuk i sogot. Jadi, parjolo ma jo pinasahat pangkataion on pandapot sian sijalo bara. Jadi tu simbolon ma iboto ni borunta. Jadi mauliate ma amang. Jadi andor so sahat tu tulangta, i ma hulahulanta Sibarani, hupariban ma jo. Pinasahat ma tu hulahulanami raja i Sibarani. Tuturi hamu hami tulang. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami marga Pakpahan. Jala tangkas do nangkin diboto hami di ma na didok pamoruonmuna marga Purba, pamoruon nasida sinamot ni berenami rambu pinudun. Molo rambu pinudun berarti di tonga alaman nasida ma na hita naeng marulaon. Jadi molo sian hami hulahulamuna marga Sibarani amangboru, ba hurang ma jalomuna, asa boi sahat tu hami, asa laho hami tu huta ni amangborunta. Gabe, gabe tulang. Hurang ma jalo. Mauliate ma tulang na burju. Jadi on pe amangboru. Gabe tulang. Nunga hutangkasi be amangboru sude angka tuturnami. Mauliate tulang, mauliate. Nunga satolop be i ma sinamot rambu pinudun pangidoan ni amangboru i, rade ma hami manjalo i amangboru. On pe amangboru, hatahon ma amangboru, anggo pangidoannami nian, baen amangboru ma sian i 100 juta. Setelah tawar-menawar sinamot, akhirnya paranak mangelek sinamot na pinaborhat ni tangiang. Jadi on pe di raja ni dongan sahutanami, andorang so dipaborhat nasida patujolo ni sinamot, hatahon hamu ma amang, songon dia do ruhut na masa di luatta on. Horas, langsung ma huhatahon. Songon on amangboru di hamu keluarga besar marga Purba. Gabe amang, raja ni dongan sahuta. Nangkin ma huhatahon hami ala taruli do iba jambar juhut, naeng do dapotan tong nang di jambar sahat. Pos ma roha ni raja i. Na pataridahan, pinarbulan do targotagotana, na pataridahan sarua roha i na mardongan sahuta, tung pe kulit-kulit marga. Ia raja i tu padalananmuna do amangboru, baen hamu ma sian i 1 juta ra. Ndang pola be sigilo, ndang pola be na hurang tangiang ra i. Anggo i ndang pola na nangkin, hamu ma 1 juta. Alai anggo hami tetap ma jo mangelek tu raja i. Elek ma hami amang. Tangkas tu ngolu ate. Langsung ma, tusi ma tulang. Tusi ma. Jadi mauliate ma amangboru. Annon pe huhatahon ate tu hatana ate amangboru. Jadi on pe inang, di inang pangintubu. Bah, ai dia do ndang dibaen hamu pengawal lah. Ai boto hamu do Medan on ndang aman amang. Ndang kondusif Medan on. Olo. Memang molo mardalan jenderal itu tu Panggabean. Dua pengawal i. Nang gabe itu dongan sahuta harbangan on. Jadi ni on ma sinamot, patujolo ni sinamot ni borunta inang. Tungkus ma denggan, asa adong pangkeonta laho patupahon ulaon i. Hata ni situatua na mandok, siganda sigandua, na sada gabe dua, godang ginolomgolom. Horas ma inang. Rap mandok ma hita tolu hali horas. Horas, horas, horas. Jadi on pe amangboru, ala nunga dipasahat hamu songon patujolo ni sinamot ni borunami. Mauliate ma di dohononnami di hamuna saluhutna rombongan ni keluarga besar Simamora. Pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu pahompu ni na mora. Siboto adat, siboto uhum. Jadi dohononnami ma songon hata ni situatua, dolok ni Siambalo hasonggopan ni leangleang. Horas ma hami na manjalo sinamot ni borunami. Tuhu singkatna di hamu na mangalean. Asa andoras ma tu andoris, andor ni porapora. Sai horas-horas ma hamu jala toris-toris. Sahat gabe jala mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu patujolo ni sinamot ni borunami. Sai sahat ma hita on saluhutna, leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan.